Naaza kuzigura ezi. Ezo nazigurira Naabaasa kimwe ezi. n'okuzimaraho zoona. Ezo nazigurira kimwe ezi. Nakugambira tugyendere. Nabwo egi naaza kugingurira. Ngende naaza kunshashura ningurayo. Ninguraho naanye. Agiife okwo. Hoona omwana ou naatuma shaaha zingahi nkamutuma akaruga aha mbwenu hati zaaza kuhika shaaha bwaza kuhika omwabazi atakahikire aha. Kwonka hoona omwana ogu nayenda ngu mukorere ki? Omwana aije mperize kumushanga omu kishengye ky'abaana ngye aho omu shaaha z'omwabazi aho bariyo nibatirima nibaguma nibeshweka eshuuka nibagyeshwekuura. Ku naamubuuza ngu nituzaana kitapu. Hoona egyo ni kitapu imwe Ruhanga? Naamwetsiza naamubinga yaashora. Omwana ogu shana nayenda kureka nayenda ngu mukwate mutware okahe mpuriire ngu nibatsaramura mbanze mutsaramure reero abone kutereera gye. Ogu omwana nayenda kundetera ekizibu, ogu omwana nayenda kundetera ekizibu nayenda ngu nteere omuntu bahurire ngu nyitsire omuntu aha. Reka nje reka nje reka nje njuumukire aha mbugane tureebane. Ai bambe timbugana nka hati okareeba ekyaba aha. Nkamuteera ekicuba akakunda akatuuza aka naabahiha naija kumuteera kandi onu naaza. Iwe noruga nkahi? Ahi naakutumira kwiha shaaha zingahi ogumire nkahi? Oine emyenda mirungi y'okugura. Ninkubuuza ninkubuuza ahu ogumire nongambira emyenda? Ni shaaha zingahi ezi naakutumiraho hati ezi hati ezi ni shaaha zingahi ku orikureeba ahaiguru ni shaaha zingahi? Shora iryo omushi. Nigwo omushi beitu omwana ogu ori oyenzire oyenzire kurema taata we. Nigwo omushi gyenda oshange otakuri. Wamwiha nkaha obuhano obu. Beitu iwe noruga hi? Noruga hi? Noronda ki kunuya ogwo mwana wamwiha hi noruga hi? Esente ka nizo zikunzunza. Mbwenu noronda ki? Niwe yandeeta nkunu ngu nogurira kimwe emyenda nyowe ndi omutembeyi ow'emyenda. Emyenda mbwenu iwe oine emyenda? Reebera. Ngahotere mbwenu hati emyenda ku orikuba oine emyenda tokwija okareetwa aha okaija emyenda. Kare hati itwe nitutamba buri kyaro buri nju y'omuntu hati Beitu imwe timugira ahi muza mukemereraho mukagumaho? Gira oti tureebe mbwenu tureebe emyenda ei oine. Ni myenda ki egi ndeebera? Ra, ngaho tureebe. Egi teeka aha egi neejwarwa neejwarwa abandi. Terikujwara erikushushana. Mbwenu hati egi ni mpare ki? Egi ni damage ez'emirembe ezi. Damage nikimanyisa ki? Nokwata empare efiire nogireeta aha, nizingahi egi? Horora, horora, horora. N'emitwaro munaana ezi Emitwaro munaana nogiguza ekintu ekifiire? Garura hariya. Y'okutwara kuriya. Ka tureebe egi. Gira oti nangwa, nangwa egi neebaasa kujwarwa. Gira oti tureebe. Yepime hoona egi neetaaha obugyenyi nainga nabwo nohikayo nibakubinga. Egi neetaaha obugyenyi. Obaire oine nk'ezi zonka? Zihwire n'ezimwe haasigara Reero nizo ezi. murikutaahisa obugyenyi okwo? Maama zikunda kimwe ezi empare zahwaho zahwera Reero haasigara ngaho tureebe. Nizingahi? Egyo niyo endamu emitwaro etaano n'ekicweka zoona. Ngaho etaano n'eki ezo zoona tizirikuhika. Zingahi? Etaano n'ekicweka. Si emitwaro etaano n'ekicweka hoona buzima emitwaro etaano n'ekicweka kandi emitwaro etaano hati noyenda noyenda ngu ogaruke oteekemu n'emitwaro ebiri ekicweka kyona emitwaro ebiri n'ekicweka noyenda nzikwongyere? Manya nitushubura ahaiguru tuzigure emitwaro Ngaha naiwe reka kunyita. Hoona noyenda ngu ngaruke nyongyeremu emitwaro ebiri n'ekicweka? Nga ninza kukuheereza ninza kukuheereza nizingahi ezi nyine aha? Kwonka hati naiwe onyihiremu Hati nooreeba, nooreeba nyine ezi, nyine ezi emitwaro etaano nyine n'ogu n'ogu omutwaro. Hati nyowe ekicweka tinkiine, n'ekicweka kyazo emitwaro ebiri n'ekicweka tinkiine buzima. Tinkiine naakweshengyereza. Ekicweka kyazo tinkiine. Mpa ezo Karen. Mpa ezo. Mbwenu ezi noozitwara? Ezi ninzitwara. Ezo kandi mbwenu Ekicweka tinkiine. Naana n'ezo zireete nazo. Kashate. Nazo zireete ezi. N'ezo mbwenu wa, wa, kwonka ekicweka kyo tinkiine. Webare kumpagira. Ekicweka kyo tinkiine mazima. Ondekye, ondekye buzima ondekye ndugeho. Ndugeho kandi aho mbwenu nimba naaheza waagaruka kunshaba ku waija kunshaba ekicweka ninkuteera ekicuba. Ekicweka tinkiine ndugaho otanzaara.